Ladies and gentlemen, I present to you the Ambazonia spiritual leader. Listen as he blow hot over the African Cup of Nations, and he mean everything he say. Maybe many of you don't know who is Ambazonia spiritual leader. Here is Ambazonia spiritual leader, and listen to what he has to say, because these people are determined to restore the sovereign state of Ambazonia, and they are ready to do anything within their power. Listen and listen attentively as he say everything and as it will happen. It's not a threat, but it's a promise. Thank you, and share the video after watching it. Comot for una country say una dey come play African Nation Cup for Cameroon. When una play for Cameroon, make una no put una foot for Southern Cameroon, for Ambazonia territory. Una go see wetin una dey find am. I dey warn una. African King dey tell una say una look out. Me no man, any man wey never come, me no come. Any man wey don come, me begin pack e cargo dey go here. Because una go see thing una come for find am that very day for field. All the god dem for Africa don stand up and they don wake up. God dem for Mount Cameroon, una no gree me dem play ball for una corner. God dem for Mama West, God dem for Southern Cameroon, they no fit accept this nonsense. So they don wake up for up this morning time for fight for the behalf of Ambazonians. Una come for play ball. If una no write una will, make una write am, because una go see miracle that day for field. Una go see thing una come for find am for field. Una feel say una don put security round all place, say una dey guard all place wey man no fit come. We be don do work finish. That day we too we wear own coat like una. Me always see am whether na who be football player, na who wan watch match. So make una understand, una wey una come for play ball, say this country get problem. Una talk na for the world, me see how e fit fix the problem. No be say make una come begin play ball. Una look out, if man no wan write e will, I dey repeat am, me write am. Because that day una go see miracle wey go happen for Southern Cameroon territory. We no dey seize, we no dey take na money property, na our property. When La Republic government don come inside say e wan take our power. Na ever dey ask the question for this military, dem say, una dey normal? They dey kill una every day. They dey destroy una every day. Una dey lost una brother dem every day. Mami, papa, and brother for La Republic army. Una no dey advise una brother dem say make dem no go again. Dem talk say na command dem dey command una. If dem command you, you gun, wey you no wan go. If your big man force you, turn the gun, put am for his skin. Put that gun for his skin, strike am whether you no wahala. Make you too sleep for ground, than make dem go kill you for war front. So today, African King don decide. Una look round. Na Africa this. Na the power this for Africa. Na the wetin this wey take we to this level wey dey there for 2022. Una don see am wey Ambazonia don start with good feelings for 2000. That is African magic. Thank you as you watch and remain blessed. Don't forget to subscribe to Biafra Unity TV and Matters Arising. Thank you and remain blessed. Freedom is taken, it's not given. When you are ready to fight for your freedom, be ready to share blood, because that is the only thing that can give you freedom. Nobody can give you a freedom on a platter of gold. You must know that. Biafrans, rise up. Ambazonia, rise up. Oduduwa, rise up. All of you must rise up now.